Huriani tuhata na adong di bagas joro ni tuhata sadarion dohot di ruas ni huria nama dohoti permingguan manang di dia pe melalui live streaming na pinatupan ni huriata. Selamat hari Minggu madihita. Adorang sota mulai perminggota jumolo mahita martangiang nahohom. Amin. Marede mahita saya buka de nomor 20 ayat sada saat rodi ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala perbadahon badakku dopa bangso na sodaulat roha. Say padua maau sian bawa si ulahon si paoto-oto, dohot hajek kelon, ay hodo debata haroroan ni hagogoku, tongos ma hatiuronmu, dohot hatigoranmu, aka na manugu au, pataru au tudulok ni habadiaommu, dohot tu ingananmu. Haleluya.
tangiang mahita. Ale Tuhan debata, Ama nami na di Banua Ginjang, para sirohan na sumurong, na madok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami, ala dilehon ho anakmu nasa sadaitu hamatean humokop pami, asa unang mago na porsea di ibana, alay asa hanguluan na saliling nilileng na dinasida, tatap mahami, ale Ama nami, dibagasan anakmu Jesus Kristus, nagabe habadiyaon, dohot hatigoran dihami, sa ise sama dosa nami sa luhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinilehon na ihumokop pami, sa ipaeleng mapinggolmu tumangi tutangyang nami, jala asi maroham dihami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Tagihon hamuma patik ni debata, sian patik paupaton dohot lapatan na. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunomari maulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni jahuba debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo diari nasadari i, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutam, ni halak pe na mangebati hutam, ay dinaoromari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan na, jala diperbadiai. Dia do lapatan ni ondo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni debata, iko badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon, ido sahatna, rap mahita mangudugugu sian Tuhan debata. Maredehita. Oh,
Tatopo tima dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon ma tuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu. Jala na badia marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bagabaga ni debata dihasesaan di dosata. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Maredeta. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion tersurat di Yesaya bidu 40 mamuka masenayat 10 sahat rodi ayat 20 sada tajahama margati soring songododo hatani Jehovah nang mangalehod dalan di laut jala dalan belubung di bagasan akka aek nadoras. Unang be paingot-ingot hamu akka namasa na julo, jala unang be pikiri hamu akka narobi.
Pasangapon di akka binatang di ladang maaw, akka gopul dohot akka pidong unto, ay lehonok kuma aek di hanguluan, di halongonan, akka batang aek di tano bakal-bakal, mga lehon minum bangsokku na hupiliti. Ido sahatna, martua ma na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Maredehite. Tidak ko mahaporseotay, songon na hinatidak ko ni dongatta sa haporseaon di sandok portibion, rap mahitamadok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suhatu dosan, na tumopalangit dohaktan. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi ang sektor di Purbadia, andora sohakua, ido tuhata na tumau na birnit, di panguhuman di silatus, na mati terpazal do ibana di hau kinor silang, na tuba-tuba na toro di tanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laus undul siam di debata Jehovah, amanai pergugu na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sohatu tanokon, manguhumi halak na mangulu doot na mati. Au porsea diton di Purbadia, jala dongsa da huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho di hasasan ni dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulus dan ni halak na mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing na masa di huriata di bagasan mingguon. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 3 April 2022. Parjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu judika. Topik minggu Kristus do padang situjuan. Paduahon ibadah pasion. Hari Rabu dohot Kamis 10 tolu 1 10 April 2022. Patu paon ni huriat tado ibadah pasion parjolo dohot ibadah pasion paduahon. Masuk pukul 10 sia. Hari Rabu 10 April 2022 pasion parjolo. Nah di dohotan ni sektor dohot paduan suara Gang 45, Kalibata, Perdatam, Warung Sawo, Warung Gudeg, Mayasari, Kapung Makassar, Jati Bening Bekasi, Seksi Parupuan, Kasih Choir, Grace, Kor Ama Agape, Immanuel. Hari Kamis 14 April 2022 Pasion Paduahon. Nani dohotan ni sektor dohot paduan suara Perumpung Barat, Perumpung Timur,
Kampung Baru, UKI, SMA, SMEA, Penas, Condet, Halim, Cipinang Asam, Cipinang Bali, Pondok Bambu, Pondok Kelapa, Pondok Gede, Cibubur, Parserahan, NHKBP, Lansia, Gloria, Genesis, Kantate Harmonik, Eklesia, Amahuria. Patoluhon, Pelean Hamauliateon Bulanan. Hari Minggu 3 April 2022 di Sude Ibadah Dung Sipbul Jamita, Papungu Pelean Tujoloni Langgata Dohita di bagasan amplop. Laho manupahi huriatta marhite Pelean Hamauliateon Bulanan. Lasma rohatta pasahaton peleani. Paupaton Padidion Nabadia. Hari Minggu 10 April 2022 di ibadah pukul 8.30 WIB patupaon ni huriatta do Padidion Nabadia tu akada dana ruas ni huriatta. Ruas nanaing mabuan dak danakna tu Padidioni asaro marguru hari Jumat 8 April 2022 pukul 10 WIB. Di bawah ma surat pengantar sian situa sektor dohot buku ruas. Ruasna di sektor Parserahan langsung matu sekretariat gereja. Palimahon pensiun situa. Hari Minggu 10 April 2022 di ibadah pukul 10 sadawib patupaon ni huriatta do pensiun situa manang purna bakti sian parhaladoon di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo amang situa insinyur daper hotma sitohang MT. Siala nunga dapot dikina pensiun 55 tahun hobartu aturan peraturan HKBP. Paunopon periode seksi-seksi. Hobartu aturan peraturan HKBP dohot surat edaran Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sude seksi-seksi di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dohot Dewan Diakonia HKBP Sutoyo asa dipatupa periodisasi di bulan Maret 1 April 2022 on. Papituhon pemeriksaan gula darah. Di hari Minggu 10 April 2022 dung sipul ibadah pukul 6 dohot pukul 8.30 WIB panitia ulang tahun pa 48 tahun dohot parheheon parupuan HKBP Sutoyo naing patupahon pemeriksaan gula darah, asam urat, kolesterol, dohot pembagian vitamin. Tu akar ruas naneng madohoti pemeriksaan kesehatani asa puasa ma 10 sahatro di 12 jam adorang so pemeriksaan. Pewaluhon pertanyaan sektor. Hari Kamis 7 April 2022 patupaon ni huriatta do pertanyaan sektor di gereja masuk pukul 10 sia 30. Ruas naneng madohoti pertanyangani secara live streaming link YouTube disagihon marhite WA grup sektor. Pasiahon kebaktian keluarga paduan suara Grace. Hari Sabtu sia April 2022 paduan suara Grace HKBP Sutoyo patupahon kebaktian keluarga. Maringanan di bagas ni keluarga Anwar Nababan inangi Erna Boru Siahaan. Sektor Parserahan masuk pukul 10 WIB. Pinangidoma tusude anggota paduan suara Grace HKBP Sutoyo asaro maddohoti acara kebaktian keluargai. Pasapuluhon pelajar sidi khusus. Hari Minggu 10 April 2022 pukul 10 WIB mulai marsiajar akapar guru malua khusus. Pinangido tu akapar guru malua khusus asaro marguru songon naung ditotuhon. Pasapul sadahon sumbangan. Di Jalodo sumbangan sian keluarga Nyonya Napitupulu Boru Manurung sektor Jati Bening. Bunga altar tu Minggu 3 April 2022. Hamauliateon nasida tutuhata sehat sudi keluarga. Tuhatama nama masu-masu napasahaton sumbangani. Lau pasikopon tiktingon boy mata jaha di acara cetak songonima saat nitikting di Mingguta Sadarion.
Maredema hita huhut ma tapapungu peleata na perjulu.
Damene debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamunak kadongan saha porsiau di bagasan Kristus Yesus. Tatangihon majolo hatani debata nagabe jamita. Ujahan ni parmiunggota di bagasan Minggu sadarion imana nienet sian surat ni Apostel Paulus maddapoton huria Filipi biditolu mamukka may sian ayat 4b tolhas rodi ayat 10. Songonon mahatana takasma tapai hutihut di bagasan rohat tabi. Aimolo diripu diba adong si pangasahonon na di perdagingon dalam mau manian tarsunat di hari pawaluhod doaw nasian bangso Israel marga Benjamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihuton patiki garang dorohaku mangalele huriai sohasurahat di hatigoran nasian patik alai nauk parutunga kiat diau harugiat doi hujujur alani Kristus saluhut na dotahe huetong harugiat tumibakkon hamuliaun di panadau di Kristus Yesus tuhaki alaibana huseyakon saluhut nai jala orbu-horbuk doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana au didapot unang mamarhati goran sian patik tung sian hapor siau di Kristus do ima hati goran nasiat debata namarojahat di hapor siaon asa hutad da ibana dohot hagogoni haheheon nai rodi hasasaur tuakka hapor suhonna dinagabe sapangalaho au dohot ibana di hamamatenai anggiat saha tau tu haheheon nasi anak kanamate apala nauksanga hutakupima manang naung gabe sundenggan alai sahihuya hido anggiat tertakup au di awi songon naung tinakup ni Kristus Yesus siau aliak kadongan dang hurajumi diriku naung sun hutakupi oddo tahe huhalupahon na dipulikku hu eahi akkana dijolo dopak padangido hupuspus dopak upahamonangan nasian pajawon ni debata siya gijang di bagasan Kristus Yesusi ido sahat dihamuna kadongan saha porsiaun di bagasan Kristus Yesus adong do sada sikap manang pangalaho nabui masa di bagasan hadirion ni jolma ima naginwaranna status quo nomor 8 mempertahankan keadaan naliling na adong di bagasan nguluna alaniaha ala sikap ala pangalahui manang ala situasi i boy mangalehod di ibana hautungan boy mangalehod di ibana pangomoan dan bisa membuat dia menjadi unggul di dalam kehidupannya sendiri. Jala dipakilalahon nunga merasa kondusif, jala nunga sempurna keadaan ala naung bui papuason na di bagasan rohana, ala naung bui pasonakon rohana sendiri sehingga dia tidak mau ada perubahan. Itu sudah biasa. Nunga be ngasai be nasoni. Dang lomo rohana adong hamubaun, dang lomo rohana adong reformasi karena dia sudah merasa sempurna
Asania dohonota. Mungkin molo berbeda pe sian nani dok didongan. Alai bui do ratong dohonota di hata bataki. Duat manadolok martukoton salagudi. Adat dohom napinukkan ina parjolo. Tapa uli-uli sian pudi. Idonian sasitong na. Dakolan mempertahankan ala ikut di pauli-uli buse siap pudi asa adong menuju tu kesempurnaan. Ala ni ikon rikot klarifikasi, ikon rikot panakasion, asa tung tio, asa tung patar, manang pita saluhutna, hobbar tuna sasitong. Idobahen na dibahas si Lukas dinalaho manurato suratna perjolo tu si Theophilus di Lukas sada ayat tolu dung jolo hupamanat sude sian mulanai di dok ibana. Alaniaha dihamuna kadongan karena tidak ada yang sempurna di dalam dunia ini, baik pemikiran manusia sasitong-sitong ni jolma, samalo-malo ni jolma, dangadong nasikop dihadirion ni jolmai sendiri. Dia bisa saja bersifat salah. Alanido dang denggat jolma manguhumi donganna. Dang denggat jolma laho manguhumi donganna. Asing marupani i muluadong lembaga hukum asa napatuduhon manang menjernihkan situasi dok ade. Manang keadaan. Ikut jolo di pamanat dosa sitong nai ikut jolo adong do klarifikasi taringot tusi. Asa dapot poda napolin paulihon hajol maun unang adong na mengendalikan kehidupan manusia hanya sebatas pendapat saja. Paulus dan lomorohana mempertahankan status quo dan lomorohani ibana mempertahankan na adong di ibana sadiri di patupa ibana klarifikasi di haporsiaonna. Asalam takas di boto ibana haporsiaon ise dosa sitong na debata. Jala memang rikot do nang dibagasan ngolut tapi rikot do mengklarifikasi taringot tuha porsiauta. Sehingga kita akan setiap hari mempelajari, setiap hari akan mengevaluasi, jala setiap hari ikon patakason taringot tuha porsiaon. Karena bisa saja banyak manusia yang keliru tentang imannya. Ibenar rikot laho panakasioni. Jala di bahin ibana asa aktif haporsiaon ni ibana. Asa mangulu haporsiaon ni ibana. Dada holan di bagasar rohana. Atau lemat ahe, ainunga kristenau. Bahkan dia tidak mempertahankan apa yang dia sudah peroleh. Dangulu ibana mempertahankan songon Yahudi tulen yang mengatakan bahwa mereka yang sebenarnya. Dangulo ibana mangatahon maka mangasahon status hajahudion ni ibana polado di dok ibana di Filipi 3 ayat 5 tersurat di hari patuluh duau nasian bangso Israel marga Benjamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihutton patigi ay naong parutunga diaw na jolo naok parutunga diaw hiyan harugian doi hujujur alani Kristus saluhut natahe wetong harugian jala orbuk. Dia mengatakan bahwa itu adalah abu yang tidak ada apa-apanya. Alaniah di dok ibana songoni alanaung disadari ibana dina tertakupi ibana. Dina tertakup ibana gabe adong ma paubahon hadirionna sadiri. Sehingga dengan demikian dia menjadi petualang spiritual yang menjadikan dia menjadi manusia yang kuat tanpa pernah takut. Naso adong di bagasan pakikilalani ibana. Manang nabo hape laho mamaritahon barita nauli. Alanung nga adong Kristus na manakkup ibana laho pa mabuan ibana tuhay baruon. Habis sitong na Paulus ima sa halak tokoh agama yang sangat radikal, penantang ajaran tentang Kristus, garang dorohaku mangalili huriyai, soha surahan di hati goran nasian patik, alai sikapi dietong ibana songon harugian.
bahkan kebodohan, dan juga menjadi abu yang tidak berguna. Godang jolma nasayolo mapartahaton hadirionna, mangetong ibana pistar, mangetong ibana ummalo, mangetong ibana dumenggan, jala mangetong saluhut akadongan nasohasea jala salah. Sikap ini sebenarnya yang harus disembunyikan, dan ini merupakan kerugian di dalam diri kita. Alana manang bohape de bagasan nguluon, ketika tidak mau menerima perubahan yang baru, baulo do dang ahate, ulo do dang boy medalani nguluon. Jala menerima perubahan itu bukan hanya dari golongan tertentu saja, tetapi menerima perubahan ikon marhite-hite naolo majalo sian akka manangi sepetaho. Sedak dana pebu di marsiazar. Toho manangidang baberek kamu mak. Mulu dak danak dakya dendam, dakya marhosom ade. Marsiranggu saunari, masih garoma kat saunari, masih janggula saunari, mersugut mardongat doi. Dangadong hosom. Barikot do persiajaran na songonia deh. Mulu dak danak bui do noaing gawe sumber persiajaran. Akau pungo-pungo marsiajar rusian pahopuna itu kan. La jala bahkan dulu dari pauto-auto pahopuna opunga. Bodoh kali opung ini narupani. Alaniaha ala itu handphone na baru. Dang ibu to pungai mamake. Ya jari dak danakomma itu tuluk mabuti. Ai bohado nindo pungai. Oton yo pungonin na ipaw toto pungay bebemima inna tong sedakah bapakmu sobarani makata itu songonin na alay tong golas rohana ipaw toto pahopunay bana alay coba juy madok tu among ibaw to ni bapaw ningon malapak go itu selalu malapak alay ala pahopuna madok oto pungonin na bebemi atarin na alay lasir do rohana ipaw toto pahopunay bana iro kan akapung iro nasonggo pahopumuna itu dah marsiajar. Dia menerima semua perubahan di dalam dirinya sendiri karena Kristus telah menangkap dia. Alani ido ubahen nagabe tadok di bagasan ngulut tahun. Okuhonot tado padohan ni Yesus nama dok dadahamu nama milit au do nama milit hamu. Sehingga ketika kita yang dipilih, kita tidak berhak untuk mengendalikan diri kita. Ikonisedo nama militido laho mengendali hok kita. Isero nama militita debata. Alani ikonolo dikendalikan oleh Allah. Jolma nasuulo dikendali hok debata dang toho ibana na pinilit ni debata. Na ibana sa diri do mangalehon rohana manang nama dodor hok dirina. Alani ido dohonota bahwasanya di dalam hidup ini tidak ada agama yang paling benar, tidak ada superioritas yang ras. Molotadok rupani, hakabibiru no jago di sadok portibion, buyu jago. Alai tenggabi superioritas hakabibi. Alai ikon di bagasan superioritas nai, di bagasan habal gaun nai, ikut tarida manian nang parbuena. Ala memang dangadong hasurungan ni dia rupan ni debata. Dangadong hasurungat ta sian halak na asing. Dangadong hasurungat ta sian halak naso hakabibi. Alai dos ude dia rupan ni debata. Nang pese adong do fanatisme. Alai terlalu fanatik pe tonggo bahaya ate. Ai Yahudi na fanatik do nasida tu patiki. Sehingga mereka berani menolak Allah. Dan gereja HKBP juga jangan terlalu fanatik dengan keadaannya. Alani hamidu mangulu HKBP nin narupani. Bai dia lani zol mangulu HKBP alani Tuhan itu dah ade. Klarifikasi pakilalaan lebih mulia harus dihapus.
Klarifikasi lebih intelek harus dihapus. Dan merdiai perjahudi Junani nang bangso sileban dosdo hamuliau ni jolma diadopan ni debata. Jala lahutu sisa luhutna harus berani untuk membayar harga yang sangat mahal. Mangihuton Kristus iko barani meninggalkan hasomalan na buruk. Itulah harga yang harus dibayar mahal. Jala di dokibana Paulus makarugihon aka predikat lambang-lambang superioritas, bahkan lambang-lambang keagamaan. Molotaida Paulus adalah salah seorang murid dari Gamaliel. On molo murid ni Gamalielon na terbuka do kemungkinan di son dia akan menjadi imam agung, imam besar di Hajahudion. Alai ditinggal honi bana dui. Holan laho mangihuton debata. Molo ihuton Yesus ikut tinggal honokku do hapor siaun Farisi. Molo ihuton Yesus ikon pahap tinggal honokku do hapor siaun Hajahudion. Ima harga yang harus dibahal, yang harus dibayar mahal. Ikut tudal honokku do hadatuon. Ikut tudal honokku do hasibelebeguon. Ikut tudal honokku do perasaan bangga yang banyak menghargai kita dalam kehidupan kita setiap hari untuk mengikut Kristus. Alani unang adong na merasa raja-raja kecil di dalam gereja. Unang adong na merasa orang yang paling penting di dalam gereja. Unang adong na merasa bahwa dialah yang memegang peranan penting di dalam gereja. Kita harus mengklarifikasi doktrin ataupun ajaran sempit. Paulus medok selaun Yahudi masuk golongan Farisi, nama jaga hapolino ni Hajahudion unang mamar hati goran sian patik tung sian hapor siau di Kristus do ima hati goran nasia debata. Jala sanga do ibana merasa bahwa dia hidup dalam zona nyaman. Alani dangolo ibana mempertahaton zona nyaman, pidda do ibana tu zona petualangan. Ikon gabe bertualang do ibana keluar dari sikap Farisi nagarang mengalili masuk tu zona stung sian hapor siau di Kristus ima hati goran iban na didok ibana huyahi akka na dijolo. Dia mengatakan dia ibarat seorang atlet yang selalu mencari garis finish. Dia mengatakan bahwa dia adalah seorang pejuang iman yang harus menuju garis finish. Idonani guaran nibanai dopak padangi dohu tuju ima Kristusi. Kita bisa sitongna ikut tapasiding do gangguan masa lalu di bagasan ngoluta. Kita harus mampu untuk mengosongkan diri. Halak nasai tarihok ditiki nasalpu lebat doi bergerak. Lebat doi maju unang besay ditaringoti akan namulak-mulak tupudi ate ay godang jol mau kolan nama merek tupudi say holak tupudi bereng nama sahay. Kalaupun ada masa lalu yang tidak bagus, tetapi kita harus mampu untuk memperbaiki. Itu adalah manusia yang berpikiran maju dan visioner, dan itu adalah anak-anak Tuhan yang sebenarnya. Unak say manudal hobbe. Ganuk dohita memiliki, ganuk dohita adong hagaleo ditiki nasalpu. Ganuk dohita mempunyai trauma masa lalu ala kenangan na buruk menjerat hita. Tetapi kita harus bersemangat. Didok kita harus berpindah. Orang muda mengatakan move on. Iko barani dohita bergerak, move on, berubah dari emosi yang negatif dan menyakitkan, dari kemarahan, ketakutan, kesedihan yang mendalam, dari keadaan yang apatis atau putus asa,
dari perasaan bersalah, perasaan malu, perasaan benci, iri, dan khawatir, cemas, dendam, kesepian, terluka, kecewa, sakit hati, penyesalan yang mendalam. Unang saita dungi biak kanauk salpu. Ade. Unang saita bereng biak kanauk salpu. Tabereng makna positif. Bagaimana biar energi positif itu ada pada setiap orang Kristen. Bagaimana biar energi positif itu ada pada setiap warga HKBP Sutoyo. Karena pekerjaan kita sungguh sangat banyak. Unangolo hita tertai tuaka pangalaho manang keadaan yang lalu. Tetapi kita harus melihat ke depan. Dangadong berpenyesalan alai ikon merhamu baun mak ikon adong emosi positif di bagasan ngolukta mangeahi na dijolo Paulus pahehe sikapna. Dia tidak mau terpenjara pada masa lalu. Dia melupakan segala apa yang terjadi pada masa lalunya, tetapi membuka diri kepada hal yang baru. Ido jolma namar hapor siaon. Jadi ragu duau mulu adong jolma nasolo membuka diri itu masa depan. Ragu duau jolma namar hapor siaon ibana mulu siadong dope paingot-ingot akan asalpu di bagasan nguluna. Ayo kita naso salah. Ayo kita natikos sudi. Tidak ada. Semua kita pernah salah. Alai setaringotan mai? Tidak. Karena kita adalah manusia yang mempunyai prinsip untuk maju. Buat putih ahana bui putih hatta sian nafsal pui. Buasa gagal ho di parsikolahan putih buasa ahana baik gagal. Unak saya dungi be nilai nagagali. Buasa gagal hita di parkarizuan. Putih buasa gagal hita di si unak saya dungi be. Buasa gabe gagal di parkarizuan. Kenapa kita gagal di dalam rumah tangga? Unak saya bereng betu pudi alai bereng merdalan rumah tangga ido denggan. Molo saya mangadungi do hita. Molo say manol soli dohita, molo say manaili dohita tupudi, kita tidak akan pernah bergerak maju. Seiring dengan itu ada perkataan memaafkan. Memaafkan sekaligus melupakan. Forgive and to forget. Ayo lulus ongoning. Toe mak salpuho mak ida masih mapam mahamu. Bahulu mahumapo bein na alai ngok dah nabi naimon ikokui ngok sapatu nang mate ina bayah rumusi ngadi maafpon alai ngoting-ngoton na dopen na saharui na mate bah daktiko sih. Maafkan sekaligus lupakan. Artinya melupakan ingin bertindak daksai sian berdasar sianibe. Ada tung nabuy memang magus sian memorion akan masa di bagasan ngulu. Kecuali naung amnesia ate nelupa ingatan. Alai lahu bertindak tujolo jangan berdasar lagi berpijak lagi dari apa yang telah terjadi. Alai bereng tuna dijolo. Mangulahon nahinalomohon ni debata marbarita nauli. Ada hal yang menjadi pencarian dari Paulus, yaitu emosi positif. Paulus mengembangkan perasaan bahagia, naparjolo di dok ibana, gembira atau bersuka cita, ala pakirimon nanilehon ni debata, marhite-hite Yesus Kristus. Dan yang kedua, dia bersyukur karena dia turut ambil bagian dalam pekerjaan Kristus. Bangga, ala dipakai debata dope ibana. Jala napau paton dia tenang. Dang humasusa, dang recok, dang lau tusar, dang lau tuson. Itu hati, pama dohonokku tidak gelisah. Dak sesongona hati setiabi hutuniasu mangakak tusan, mangakak tuson.
tetapi dia tenang. Dalam ketenangannya itu, sembari dia berpikir, di dalam ketenangannya itu, sembari dia merenungkan apa yang harus dia lakukan. Dalam ketenangannya itu, dia tidak memikir-mikirkan apa yang dilakukan oleh orang lain, tetapi di dalam ketenangannya itu, dia meminta tuntunan Tuhan melalui rohnya agar dia mampu berbuat kebaikan. Napalimahon berharap akan kembali baik situasi dan juga mengagumi mulonunga songoni, dia dapat mengagumi apa yang dia kerjakan karena Tuhan tetap menyertai dia. Ido na sa sitongna buy mabuak kita manang mamereng tu pandang si tujuoni. Mudah-mudahan jala harapan tangiakta imanian na masa di ruas ni huriatta lumobima ruas ni huria HKBP Sutoyo, karena banyak yang harus kita kerjakan amanginang. Terlumobima di hari 20 Pak Dotahe 20 Pak Naroon ba patupaut tama perayaan ulang tahun doho parheheon ni parupuan bato tui ko bainot tado emosi positif tu son bainot tado energi positif tu son lapatan na baunang waktu hola nakka panitia itong na mangula iko doho lohita mangula ade jala iko sadok gohita manangyakon mendukung badang tolak niba laho manupahi bati nangyakon disemangati badang gabi dohonor rupani ay maus ma ipabay nakaparupuan karisuna sokonina bah aikon na dinamis do huria asa mangulu ikon dinamis do nang hapor seota. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan di pasahat rohanami tuadopanmu di bagasan tikion ala toktong dilehoko di hamilas ni roha tarlumobi male Tuhan boy hami marsaor di tonga-tonga ni jorom nunga hutangi hok kami saluhut hatam nanaeng mangurubi hami di bagasan ngulunanion hasa unang holan lalap hami ale Tuhan mangeahi portibion haulion ni portibion alai ikon bau-bau nami ma panatapan nami holan tu Kristus jala batu paun nami mai marhite-hite pabahenan nami di bagasan ngulu siganupari ima parbue ni hapor siaon nami babua naung diucat ho hami ali Tuhan sian naliling sian akka pangalaho na buruk tu pangalaho naib baru alani ali Tuhan di bata pergugui hami di saluhut nai terlumobi di nalaho pahebakkon huriam di nalaho mangulahon saluhut akka program ni huriami toddim toddi porbadia imana margugui hok kami marsangap manang hoali Tuhan marhite-hite ulaon nami mauliate Tuhan ala toktong dilehoko di hami akka lasni roha nangakka ragam ni pasu-pasu lumobima biak kadongan nami na diudut hodo pehosana jalali loas hotok tong marlas ni roha marhite-hite ulang tahun di hari hatu tubuh doho di ulang tahun pardongan saripeon lumobima tuakka ruas ni huriam nama kalasoni tu minggu nanaing ro azari nasida Tuhan laho mamakketik na pinasahat mutu nasida asanggiat dapotan roha na bisuk nasida akkadongan nami na di bagasan parsahiton pasu-pasu tok-tok Tuhan unang loas nasida madabu tu bagasan padilian molotung hacit pediaya nasida parsahitoni alai pasu-pasu makatangan na mangurupi nasida pasu-pasu nang ubat na pinangan na dohot lehot di nasida tiur dohot torang ni roha ali Tuhan di baga kaya nakon napilan lumehom itu hami
Tokto ngajar-ajari hami lahu manugu-nugu nasida tu dalan lomo ni roham. Asa toktong marbisuk nasida biar maradopok ko. Jalaboy manasida le Tuhan akayanakon. Naboy makatidak koko tujuluan ni harion. Atong Tuhan debata manami. Upasahat hami manang saluhut ngulu namion. Lumubi ma di pangaradayon nami. Di napatupa pesta ulang tahun ni huriam dohot parheheon ni paropuan. Toktong dongani pahot hapor siaon dohot tekad ni aga panidia na mangulahot sa. Unang luas na sida gali di siya li Tuhan alay toktong mamarhapor siaon maradopoko. Di bagasan Kristus Yesus upasahat tani matangiang dohot pangiduan namion. Amen. Huhut mamared dehita tabasahat ma pelian syukur bulanatna dohot pelian tu pembangunan.
padak situju Ima Yesus martangi yang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus upasahat kami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutjus di jolom pasupasu may jalaramoti asaho para siyak kami pilihan non pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam utad hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyaman amin na di Banua Gijang, say binarbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say sahut malomo ni roham di Banua tongao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluat ciabari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan nami namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, jala diramot itu hande bata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Dihamuna akama nami nanami maralusudi hita ruas ni huriatta namar minggu di bagas joroon dohot nama dohoti siat tonga-tonga di bagasna jakok kamu matabi siak kami amanginang di bagasan minggu sadarion selamat hari minggu madihita tuhatta mana masu-masu horas.